Phaidi, tini khai chwng khna lainai, nailainai. Haino hai norokni bagwi koktang koklop kwtal swiwi tubumani. Norok naina ta pokdi, ta seledi, ta akaidi. Norokni bagwi ang khnatok khnatok, naithok naithok koktang swnamwi tagwi tongo. Phaidi, tinini koktang eba koklopni bumung hwnkhe phek pwlai. Haiya da? Borok rok tongla na baksa phek pwlai, sra phlaiya ta. Chuwak nwngma bo thakya, phekma bo sraya. Bono hwno phek pwlai. O phek pwlaini koktangno kaisa norokni bagwi swiwi tubukha. Phaidi chwng khna lainai, tinini koktang eba koklopni bumung hwnkhe phek pwlai. Phaidi, nwngma bo choya, chama bo choya, phek pwlai rokni mokol kiyokya. Sapung hopungno nwngmang tongmano, golok golok khai saichung saichungno. Bonono hino bumung phek pwlai, buini swlai bo bono kwpwlai. Bahai khe aswk nwngmang tongmang kha, mokol genchomang khiui tongbai kha. Buphuru tangna, buphuru chana, bihik bwsale akai bai khwno. Kanino bono kephangmang nugo. Chuwakno hwnkhe aswk thokjago. Tongma twima se sal bat wngo. Phek pwlai rokni sal bat wngya. Bini bumungno hino phek pwlai, buini swlai bo belai si pwlai. Phek pwlai rokni thak jora kwrwi, risi kanmaya kengjak khwlaiwi. Pengcha ba kolok, siliya halok, saichung saichungno bo golok golok. Sra phlaiya phek pwlai rok le, panda karna bo buini sai kele. Panda le swrang kajiya nasing, thasing tote pha thasing. Bukhuk lukhulai, nungo khukulai. Bukhuk lukhulai, nungo khukulai. Nungo bukhuk lukhulai, nungo phek pwlai, koloi brandi hor jwlai jwlai. Bukhuk lukhulai, nungo phek pwlai, koloi brandi hor jwlai jwlai. Nwngmang, nwngmangno swtwi kupurwi, lengwi tongo bo khirok kupurwi. Aswk khai nungo, aswk khai chao, chuwakni bokto khwi nangwi tongo. Nwngya bo salsa phano bat kwrwi thango aphuru Kokborok pogwi. Sasinai Hindi, Bangla, English, twi kisa khani gadi do please. Salno sal batai, horno hor batai, bonono hino chuwak phek pwlai. Thuna bo siliya, chana bo siliya. Mokol jortwi bo kiyok phlaiyo. Ma nwngya hwnkhe kwswi kwlwio, dwr dwr kwlwiwi khuri si togo. I am English, my servant. Ang bo porikha, read class 7. I am English, my servant. Ang bo porikha, read class 7. Kokhai naisidi bwswk achwlai, magnai wngya nida phek pwlai. हम पिया है पगला पानी, थोड़ा खाया है drinking पानी. Langi bo khaise, bwtwk bo khaise, aboni bagwi pagol monoi se. Ta thangdi do gati lamsiya, phek pwlai rokni kokhai hakaya. Bangla chuwak, English chuwak, bonono hino mung chuwak arak. Kok bo bobolai, lobo lukhulai, bini bumungno hino phek pwlai. Omono tinini phek pwlai rokni koktang koklop borono paikha. Hambai takhurok bukhurok, norok bahai wngjakha, khwda khwna tokjakha. Norok khwna tokha hwnkhe ano aboni reply ridi, subscribe kaisa khlai di, norok comments like ridi, ta pok di. Haikhe norok tabuk bo ani channel kwtal kwtal naiwi tongnai rok hwnkhe Tei nukya kho nainani muchungbo nukya, bahai khe search khlainai hinkhe ani bumung swiwi Binoy Debbarma, Kokborok koktang hinwi search khlaidi, hai khe norok nugwi mannai. Hambai takhorok bukhorok, norokno ani panda soya karwi naitongmani bagwi norokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai rio. Hai khe ang teibo norokni bagwi koktang tagwi tubui tongo, norok naisingwi tongdi. Hambai.